Jtono miapro Dada no pai thak nai rang mung nai wani thang mani chung asuk ke ani te horok tama normal pal chi mal ai basang rok sakru bai shem ne te chung gari bu chung kenta ro se kawi thang si utane male chung borok abang ma inke alka gari rok na ka khongnai khongta nang nai hang ke kenta rong ka joto oro mo kaisa kawi thangnai hata yong chala ke chini jomatia mane chini parani nam mayang tisani yang digi tongol hata mono toma para bangke silia yang digi thangai jamrei thangai yang kaijagai tongol ha keje borok kaijak thangmani koi bosoro ka khana chung tabung na jatra soklai borok ke to phaibo kechung ga sak thanglai maya ta yang digi rok thangjai kya thanggo okra rok hai pechung ga thangjai kya angke miapro na thangai no goibo Dada baibo 4 বছর 5 বছর 4-5 বছর sigango tang malai mani poni porai nuglaya asuk sikla ko to ma kai jaga ni jora osibo sangsar ya kai thang busuk buma bupha yong tiro busuk ke bwkha dukhongi kosto mawi tak tongbai khana emne chi Phano to bajota hajaga oro bisingte buyong tiro Phano langkana hajaga angke tei ma sanai thangnai borok thangpai ha tongnai borok angke moito mamai kostongo chung toba angga bo ma tongya kedek ma ba Mayaka ri hai chini borok ba tonglai chalai berai lai phailai ge kaisa maya angai tongba chung to thanggo ro kawi phai kana bongsa khoma hai buma bupha ka je pro phana je thaya sakna busa se kaman sak ma ba kosto mawi tongnai borok he ang je video khaimani rok guideline tongo de kari de Phano sia je phonok mani asuk pane de guideline rok kari ngane bon tang silia so ang je manchani rok no phonok nai hina video khai ha tan jai de gosti rok nai bela thangmaya rok bo dahai rok ko thangai video rok khai hangke waisipana no gya moya borok rok jaite gosti rok malaya kedak ma rok oro thang hangke malai video rok khaibai zero borok bori bora rawi theimani agolo phana video rok angke chung nai ma uta hain mangai ang tayo ka sakthari na khaya bone kisa pana ang video khayo panda rok morok angai bo so ni rok naidi chini jaide gosti thangmaya tongnai rok bo oro phana nai borok Bwkha riyogui tongbai lasthang paichogui tongbai lasthang asuk waktu yang langka phale lang yam Gusti rok nai begen ang lagi bro mati bhai bro ke te sakba mati waya ke baka hama kona ole handleman kene और कौन सा दी यार चलो जाके मखन को बोलिए साग रोहन वाले पिए sang aku keluar ya oke kayak gitu hour later. Ayan sising na thangka bang tong ro bai khobo baksa sok tong bal
Uro bising lo khas tong budi bising go berang tong khoyo. Je kathai phainai rok joto masa bai ro mohai mairong okhoijak bainai hi bagai chalo jaglata joto hoyo mai kisha sai bimani siba tabo mairo bo khisala hawa tai wa plangkha me apro horne khaimani sari phango me apro 7 ta ro thaikana ke tabo to diporni tena diporni ekta bagade teta ege nashing dong bon Bwkha Hyderabad ni highway dong ke bonom do nashing laite ta wa tai rok suwa plangkha ga phoye bodoshi do praka maikin samone mayo khoi da ta mo bagjak mani bono no masalashina bokoro sabale hapa ini tai ke nongrai nawi maisha rojaga Cini yang tobat theihe mane nerasi thei mane logo logo na nerasi saw hai borok ba saw de saya de sile yangka jang ba borok na ro thang hang ke mane nerasi masale ya arok bai mai masaw moi porbo banglang mani ang video khaya hi tong mani hai pana moi por bang mani bangai sibni rong no rok nongre khalai mani no jang ta bo khai hai thang ni phine Bwkha star gue bilang. Hindi na pala kiling ko pala kamo na. Niro kay pero gali ba na hilo na. Gali ba? Hindi ro tama ko ito. Pa hindi gas ko pala na. Hai nokri kama jaga mai rok sawi thangai tong phego. Phayong no gopino nashing tongai mani taboke bo sophale ha Hyderabad ni si phaima ba bono nashing ai jo hata mia aba makikai khare ni thi sai dai wa ro makikai ti dai nam ko ta ka de ke ore kha
Lama bo osubida te ta khaiwa tu yo ba mai bo ra ro ma Onaithk ka muyo go bukri kha ko muyo go gate khoro sala angke tongrok pai ha borok ke thang tongai la Dosta baje jak kalai ha angkor tongrok pai ha
मानसिला फाय दङ र' ना फायदिनि बर' साजावबा